Yeah, like this. Nice. Good evening. Am I seeing people right now? Una no vex o. Good evening, everyone. Good evening, good evening, good evening. Good evening, my people. It's your girl. Una don already know me now. I see you. Good evening, my darling. Good evening, oh, my people. Good evening once again. I'm so excited. I just dey happy today because of video wey go viral of recent now. I think, like, yesterday, yeah, I come across this video. And this video, now, good evening. I see una. Good evening. Casper, I see you. Good evening. I see you. Good evening. I see you, I see you. Today no be for music. Yes, so you know say YouTube dey do all this kind of music every time. No, it's not acceptable. Thank you, my lady. I see you. Good evening for joining. Thank you so much. God bless you. Una know say one certain time I talk about our darling sister wey be say, man, wey be say dem kill for Edo State for there. Yes, I know say many of una go don watch this video. Many of una go don see this video. Yes, because yesterday this video go viral well well. And I don fit address this video because wetin make am e dey sweet my belle be say Baba God, wey e dey heaven no dey sleep. Yes, na me talk am because pikin wey be say you no create, you kill am. Forget say God dey look you and justice must find you. Yes, I talk about this video about our darling sister. We all know am. Her name na Uwa, which is half name na Uwa. If you wan call am finish, e go be Uwaila. So that girl, that beautiful girl wey dem kill for church, I hope, I believe say many of una watch that video because that video, e go viral well well. E Yes, people really talk about that video because na wetin wrong well well for somebody to go kill somebody for front, for somebody to go kill person for inside church. Ha! That person get mind sha, but he come forget say Baba God, he go arrest am. So yes, finally, finally, dem don catch those people wey dem murder Uwaila, wey dem kill Uwa. So now, right now, when I see this video, because I don first talk about am and I go put am for my YouTube channel. Yes, all my fans, I tell them about that video when I talk about that Uwa, because the thing really, really touched me, because I talk about am say we need justice for that Edo State, for that Nigeria. If things dey happen like that every time, when be say security no dey, na so e go dey continue to dey happen. Yes, na so e go continue to dey happen. If na only this one, Buhari, thank you for this particular one wey you do, because you talk say they go must find justice for that girl wey they kill. Thank you so much for that one. And the police dem, I say appreciate them for them to find out who kill that girl or how come about that killing of that innocent girl. So finally now, we don already see the people, because I know say many people now we don watch that video about that killing of Uwa. Yes. So I don first talk about the video. We need justice. We want make people dey, if something dey happen for that Edo State or for that Nigeria, they go quick take action. They go quick take action. Make they no dey think say, yeah, this thing, e no concern you or e no concern this one. They will just rest like that. No. If something do one person, you quick, like, react, put. Ehen, the other one wey be say dem wan do, they go come get that fear not to do that kind thing again. Yes, I really appreciate them. So guys, I just want to show you this video, and I come so much happy say that girl head, eh? Ah, e bring all of them come out. Yes, yes, e bring all of them come out, because una go kill that innocent girl for inside church, house of God, una no fear. Yes, una come forget say Baba God wey dey heaven dey watch una. So how e come take catch una? How the God come take arrest una now? Una see am say na just small thing. Una kill the girl, una carry e phone. Make una watch am by una sef. I no be say make I come dey use my mouth dey tell una this story wey happen so. But for my mind, eh, may her soul rest in peace, that girl, innocent girl wey they kill Uwa. But I come thank God say, ah, justice really dey for that girl. Yes, they find those people wey they murder that girl. Yes, I thank God for that one. May God bless them for them to do that, because na mama na e born that pikin wey be say dem murder, wey dem be say dem kill. Yes, na mama and papa na e born am. So guys, I just want you to watch this video. So I am so, so happy, because me, if I see something like that, I go talk about am. Yes, so I go talk about am because e thing sweet me well well. So let me show you guys how they arrest those people wey they murder our sister Uwa. Yes, because e really touch me well well. Some people talk am say na for church, na pastor na e send them, redeem pastor. If una no know wetin happen, please don't say what you don't know, because it's very wrong to say things about, yes, about the man of God dem. Yes, it's really, really wrong. Yes, I say so. But this one now, una go really find out people wey kill Uwa, people wey murder am, people wey still send them. So I just want to show you guys this video right now. Thank you as you watch. Life is very, very, very. So watch these guys. Ogbebo, 27 years. Two women were also arrested. They include Tina Samuel and Mary Ade. One of the suspects, Osaboyen Osakare, was alleged to have bought late Uwaila Vera Omozuwa's mobile phone for the sum of 17,000 naira Using high technical intelligence, the said Osabohie was arrested by the police around Owe quarters in Benin City. He then took the police to arrest the principal suspect, Collins Ijegbolen. Collins Ijegbolen, who confessed to have directly participated in the murder, said he used the fire extinguisher to strike the late Uwaila after other suspects engaged her. The said Collins then named Akhator Valentine and Nelson Ogbebo as other members of the gang. Mary Ade was said to have offered the sum of 1 million naira to the gang for the murder. The blood of the late Uwaila Vera Omozuwa was allegedly cleaned with a white handkerchief and then given to the said Mary Ade. Tina Samuel was arrested for allegedly obstructing the police from arresting her son, identified as Lucky, alleged to have participated in the murder. The suspects narrate their level of involvement. What happened that brought you? I bought phone from Mr. Collins. Who is Collins? This one. Okay, is it the Uwaila phone? Yes, sir. Is it the Uwaila phone, Collins? Yes, yes, sir. Yes, sir. How did you buy it? No, that particular on the 27th, I sat around 27th of what? May. May. I sat around the 4 to 5 because I repair phone, that's my work. Where do you have a shop? At Agbo Park. Agbo Park. Yes, sir. Okay. So he brought the phone to me. And we bargained and I paid him. So after on Monday the next week, I was trapped on the road. Guys, I sorry for that. For the advert, yes, because just watch. Yes. At the rate of 17,000 naira. This life, eh? So, as at on Monday, people are wicked. Week, I was trapped and arrested. How many of them come enter the church? Na five of us. But with you? Me first dey outside. Yes. When the person dey come, yes. I dey tell them say person dey come o. So Nancy, Azubike and Lucky. That's this Nancy, this one. And yes. And Azubike and Nancy wey dey run. Thank you. And they come sit down for chair. And they sit down for chair now. Wetin I hear, me and the girl dey talk, I say, "Ah, you come ask me where me dey." I come say me dey for this street to one of the members. So that's na me dey. That guy wey dey call Osaro. Say na that place I dey. But so go straight to wetin come happen for inside that church. So wetin happen? Me and the girl dey talk. Wetin I hear for the girl, I need him 2 by 4, and then now the girl. Wetin be 2 by 4? Ha, God. Plank. Okay. Where dem for knack the girl? Na for neck. Neck. Okay. Yeah. Who knack am that time? The first person wey knack am na Nancy. Who be the Nancy? Na him be this one wey dey here. This one? Yes. Nancy? Yes. So na him knack am, yeah, plank. After he knack am, the girl come use leg kick table. Yeah. With the book, everything come fall. Yeah. Me come rush the girl, I come hold am. So before I hear, the girl don already fall down. As the girl fall down, e be like say e wan get up. Before I hear, the girl go, Azubike, go, Nancy, yeah. Azubike, and the other guy. So both of them, they come dey knack. They come say make I carry fire extinguisher. The fire wey na inside church, me for carry that one. I come use am hit the girl for. That fire extinguisher wey dey by the side. Yes, okay. Na me carry am. I come use am hit the girl. What's your name? My name is Akato Valentine. You heard what he said? Na wa, people are wicked. What's your name? That girl blood, na him arrest all of una. So, where's Lucky now, madam? See woman. Ah, this woman, you get mad. See, yeah. Which work Lucky dey do? 21 years. Which work Lucky dey do? This thing do. Stylist. When last you see your son? When I never see am, e don reach 5 months sef. Mary Ade. Eh? Mary Ade. Mary Ade. Where are you from? From Edo State. Where in Edo? Igueben. The Edo State Commissioner of Police, Johnson Babatunde Kukumo, who paraded the suspects, said the police was diligent during the investigation. Of unrelenting effort of the police to get at the root of the crime. And today, I announce to you, I'm making it public through Ah, God. this media that the perpetrators have been arrested. The investigation has been painstaking. We have with us a total of six suspects. It will be recalled that Ha! Benin women get mad. Ah, na wa, some for inside. Are murdered in a church at Jesus. On Benin Agbo Road in Benin City. The death led to a wide condemnation, including the president of Nigeria, Muhammadu Buhari. Oh, God bless you. If not, let that one you see do for us in Buhari. From the headquarters of the Edo State Police Command in Benin City, Festus Alenkhe. Ehen. TV News. To arrest This kind thing now, una no vex, so I go still play am again. E too sweet me well well. Yes, because wetin make am sweet me, dem forget say na inside church, house of God. That girl blood. Okay, can you imagine you, this woman, when you wan give them 1 million, make dem go take carry clean, use handkerchief take clean the blood. Wetin you wan use am do? Na you born am? Ha, God. I no know say some people, I no understand o. Eh? I no understand the way wey they take dey. Some people go dey suffer for here, dey find money, go work, go fabrica, do many things. They go see the, now they go even see get people for here. They go dey via, they go dey talk. Na so they want 1 naira, so they need enemy. Whereas the one wey dey their mind, silent, they want do some kind thing. How can a woman, can you just get that mad now? Same people, boys wey dey go there, send them now. Make they go kill innocent girl for inside church. Because you want give them 1 million, you give them hanky, make they take clean blood, come give you. Eh? Why? The video go viral. Na pastor, na him wan use am take carry member. Na him, abeg, they say wetin your eye see, na you go dey talk o. Because thunder of God, the guy take dey strike. People wey you do this thing, you're different. Eh? E different now. Everybody stand say yes, e different. Eh? Now that innocent girl now, he head, now he arrest all these people through his phone wey they carry. You see, go sell the phone. Eh? Una say God take dey do something. Now be the justice, Buhari. If na this one you see do, ah, you see do well. Kuli kuli. We will thank you for the thing wey you dey do as you do like this. So now this kind investigation we dey want. This kind justice. No be say you just keep silent, say your citizen, your people, they no be human being. No, you do this one now. E sweet everyone. Say yes, Oga Buhari, you really fight. Say they go find the, thank you. You really try. Say ah, they go find out person wey kill that girl, because na so they go dey kill students like that. Pa pa pa. They no go like make they find out wetin do them, how come, wetin dey kill them. But this one wey you do now, you go take show people lesson. Eh? Yes, you go take show people lesson because you give them go ahead. If you dey do this kind thing, we no go dey call Buhari every time. We go dey say, ah, our president, at least you dey do well. Eh, the thing go dey sweet our body. But if you come ignore us, say we no be your children or we no be your citizen, e go come get, e go come be like say na only you wan come dey. No, this one wey you do now, e sweet us. And the police dem, na this one be the justice wey we need. If security dey like this, they dey investigate how things take dey go well for that Edo State. Una go see am say that place e go good, sotey e go dey well. No be say this one go do something, una go by one block the way, make dem no talk about am, or una go wan do kurukere. No, but this one now, e dey okay now. Say they really find out people wey kill that girl. Yes, I really support and I like this kind thing well well, so that person wey wan come do bad again, if you send a message, e go tell you say, "Go by yourself," because investigation is very very, na wetin matter for that Edo State and na wetin we want for that Edo State. If things, security dey, if something wan happen or something happen, you find out, una really give that person the real, what will I put it now? Like in your punishment. E go good. No be say ignore or no security, nothing, nothing. They go dey more, they do many things. Una go see some people now, fear no go let them waka for street. Fear no go let them comot for say they dey go. Before, if they go somewhere, before you know, they don run come back because they are afraid of their life, because no security, not anything fit happen, nobody go talk about am. Who don die, na him wan come talk about himself? No! Who don die no go talk about himself. But if this security dey, say, hey, security dey, police dey really dey fight anything, any crime anybody do, you go for it. Your brother cannot go for it. Your sister cannot go for it. Nobody will go for it. That particular person will go for it. Una go see am say things go dey dey well. Una see say Europe where everybody dey. So if you do something, yes, na once they go see gbab you. But if you dey do something, say your hand dey clean, jejeje, you go see say things go still dey go well for you. But no be innocent girl wey dey read, when e papa and mama train, dey gather money wey dey take train am, una carry, una go kill am for the house, for church. Eh? Inside church. Na be say una no do well na. Una no do well. Yes, I really happy for this one wey Buhari do with all these police to find the investigation. God bless una for that one. I wan play this video again. Only this one, make una watch am because the thing too sweet me. Ah! If una dey do this one, Edo State go dey okay. No be guri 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 every time. Fight fight every time, quarrel quarrel every time. I no come know wetin be the Edo State again. Eh? Akato Valentina, 29, and This one dey okay o. 27 years. Two See, women see were there, see also am. arrested. They include Tina Samuel and Mary Ade. One of the suspects, Osaboyen Dosakare, was alleged to have bought late Uwaila Vera Omozuwa's mobile phone for the sum of 17,000 naira. Kai. Using high technical intelligence, the said Osaboyen was arrested by the police around Owe quarters in Benin City. He then took the police to arrest the principal suspect, Collins Ijegbulen. Collins Ijegbulen, who confessed to have directly participated in the murder, said he used the fire extinguisher to strike the late Uwaila after other suspects engaged her. The said Collins then named Akato Valentine and Nelson Ogbebo as other members of the gang. Mary Ade was said to have offered the sum of 1 million naira to the gang for the murder. The blood of the late Uwaila Vera Omozuwa was allegedly cleaned with a white handkerchief and then given to the said Mary Ade. Tina Samuel was arrested for allegedly obstructing the police from arresting her son, identified as Lucky, Kai. alleged to have participated in the murder. The suspects narrate their level of involvement. What happened that brought you? I bought phone from Mr. Collins. Who is Collins? This one. Okay, is it the Uwaila phone? Yes, sir. Is it the Uwaila phone, Collins? Yes, sir. Yes, sir. How did you buy it? No, that particular on the 27th, I sat around the 27th of what? May. May. I sat around the 4 to 5 because I repair phone, that's my work. Where do you have your shop? At Apapa. Apapa. Okay. So he brought the phone to me. I was tracked on that. Advert. Please, I'm so sorry because of the advert. You know, say sometimes they would like to do adverts. Yes. So after buying the phone, the 27th from him, Yes. at the rate of 17,000 naira. So as at on Monday, Tuesday, the following week, I hope you guys are hearing me. Oh, Many of them point out the church. I don't know. Please. But with you, This my phone, eh? No be my fault, eh. That's this Nancy, this one. It be loud, though. And Azubike and Nancy wey dey run. They come sit down for chair. And they sit down for chair now, wetin I hear, me and the girl dey talk, I say, "Ah, you come ask me where me dey." I come say me dey for this street to one of the member church house, na me dey. That guy wey dey call Osaro. Say na that place I dey, but So go straight to wetin come happen for inside that church. So wetin happen, as me and the girl dey talk, wetin I hear for the girl, I need him 2 by 4, and then now the girl. Wetin be 2 by 4? Hey, Plank. 2 by 4 plank for pikin wey you no born. Neck. Yeah, the Who knack am that time? The first person wey knack am na Nancy. Who be the Nancy? Na him be some wey dey here. This one? Yes. Nancy. Hi, God. So Na him knack am yeah, plank. After he knack am, the girl come use leg kick table with the book. Everything come fall. Yeah. Me come rush the girl. I come hold am. So before I hear, the girl don already fall down. As the girl fall down, e be like say wan get up. Before I get both Azubike, both Nancy, Azubike, and the other guy. So both of them, they come dey knack. They come say make I carry fire extinguisher. The fire wey na inside church, me for carry that one. I come use am hit the girl for That fire extinguisher wey dey by the side. Yes, na me carry am. I come use am. What's your name? My name is Akato Valentine. Akato Valentine. You heard what he said. What's your name? Where are you from? Ah, na why Edo State, eh? I no know. Eh? See woman. Eh? Which work Lucky dey do? 21 years. Which work Lucky dey do? This thing do. Ah, God. Stylist. When last you see your son? When I never see am, e don reach 5 months sef. Mary Ade. Eh? Mary Ade. Mary Ade, where are you from? From Edo State. Where in Edo? Igueben. The Edo State Commissioner of Police, Johnson Babatunde Kukumo, who paraded the suspects, said the police was diligent during the investigation. On unrelenting effort of the police to get at the root of the crime. And today, I announce to you, I'm making it public through this media that the perpetrators have been arrested. The investigation has been painstaking. We have with us a total of I hope you guys are hearing me o. suspects. Suspect, Collins Ijebulen. Collins Ijebulen, who confessed to have directly participated in the murder, said he used the fire extinguisher to strike the late Uwaila after other suspects engaged her. The said Collins then named Agatha Valentine and Nelson Ogbebo as other members of the gang. Mary Ade was said to have offered the sum of 1 million naira to the gang for the murder. Blood of the late Uwaila Vera Omozuwa was allegedly cleaned with a white handkerchief and then given to the said Mary Ade. Tina Samuel. Wetin you wan go use am do, the Mary Ade? Wetin you wan use am do? Na you born na? Identified as Lucky, alleged to have participated in the murder. The suspects narrate their level of involvement. What happened that brought you? I bought phone from Mr. Collins. Who is Collins? Ah, God. This one. This one there. Okay, is it the Uwaila phone? Yes, sir. Is it the Uwaila phone, Collins? Yes, yes, sir. Yes, sir. How did you buy it? No, that particular on the 27th, as at around 27th of what? May. May. As at around the 4 to 5, because I repair phone, that's my work. Where do you have a shop? At Apopa. Apopa. Okay. So he brought the phone to me, and we bargained, and I paid him. So after, on Monday the next week, I was tracked and arrested. So after buying the phone on the 27th from him, at the rate of 17,000 naira. So as at on Monday, Tuesday the following week, I was tracked and arrested. How many of them come enter the church? Na five of us. But with you? Me first dey outside. So if the person dey come, I dey tell them say person dey come o. So Nancy, Azubike and Lucky. That's this Nancy, this one. Yes. And Azubike and Nancy wey dey run. They come sit down for chair. And they sit down for chair now, wetin I hear, me and the girl dey talk, I say, ah, you come ask me where me dey. I come say me dey for this street. So one of the member church, ask na me dey. That guy wey dey call Osaro. So na that place I dey, but So go straight to wetin come happen for inside that church. So wetin happen, as me and the girl dey talk, wetin I hear for the girl, I need to be 2 by 4. And then knack the girl. Wetin be 2 by 4? Na plank. Plank. Okay. Where they for knack the girl? Na for neck. Neck. Okay. Yeah, the Who knack am that time? The first person wey knack am na Nancy. Who be the Nancy? Na him be somebody dey here. This one? Yes. Nancy. Yes. So na him knack am plank. After he knack am, the girl come use leg kick table with the book. Everything come fall. Me come rush the girl. I come hold am. So before I hear, the girl don already fall down. As the girl fall down, e be like say wan get up. Before I hear, both Azubike, both Nancy, Azubike and the other guy. So both of them, they come dey knack. They come say make I carry fire extinguisher. The fire wey na inside church, me for carry that one. I come use am hit the girl for. That fire extinguisher wey dey by the side. Yes, na me carry am. I come use am hit the girl. What's your name? My name is Akato Valentine. Akato Valentine. You heard what he said. What's your name? Where are you from? So, where is Lucky now, madam? Oga, I no see am. I no know where Lucky dey. Which work Lucky dey do? 21 years. Which work Lucky dey do? Na this thing do. Stylist. When last you see your son? When I never see am, e don reach 5 months sef. Mary Ade. Eh? Mary Ade. Mary Ade, where are you from? From Edo State. Where in Edo? Webe. The Edo State Commissioner of Police, Johnson Babatunde Kokumo, who paraded the suspects, said the police was diligent during the investigation. Of unrelenting effort of the police to get at the root of the crime. And today, I announce to you, I'm making it public through this media that the perpetrators have been arrested. The investigation has been painstaking. We have with us a total of six suspects. It will be recalled that Vera Uwaila Omozuwa was in May 2020 raped and murdered in a church at Ove Quarters on Benin Agbo Road in Benin City. The death led to a wide condemnation, including the President of Nigeria, Muhammadu Buhari, who directed the police to fish out the killers of the young undergraduates. From the headquarters of the Edo State Police Command in Benin City, Festus Alenche, EBS TV News. Now see wetin make me like this particular video. Buhari, our president, We really appreciate this one wey e just happen to really make those police now, make dem investigate for people wey e kill Uwaila. Yes, may God bless you for the, we appreciate that one. But if you dey do those ones for your citizen like that, and your citizen go cry come out, you go dey respond like that, things go dey go well for Edo State. No problem at all, at all. You see this one wey you do so, wey dem really investigate, because na because say you sign am. That's why if any of your people say maybe any of your citizens talk about anything, try to wan know wetin be that thing, so that you go help them find out, you go help them find out what is the problem, wetin dem dey pass through. You see this one wey you do now, you no see am? Dem really find out people wey dey murder that girl. Yes, because you do well, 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 because this one is so very, very interested for those people that kill this Uwaila. Okay, can you imagine somebody sent you to kill, and because of 1 million, you kill somebody that you cannot create? But you forget say na act of God, you for kill that innocent girl. Wey be say mama and papa dey train for school, you no know how come, how dem take dey train am, but you kill am just like that. So I really appreciate because we really find justice for Uwaila. Thank you so much, because why I bring this video, because yesterday the video just dey go viral. So I say today I will talk about this Uwaila, because e really pain everybody wey watch that video as dem take kill that girl. Innocent girl as well. E no get anything wey e do that woman now or anybody for e to send somebody make dem go kill person wey be say you no fit create, and you forget say you get children. Yeah, but you kill somebody own. God wey una see so, e no dey sleep, na him fight for Uwaila. Thank you so much for watching, and please don't fail to subscribe to Happiness TV. God bless you all as you do so. Thank you all my fans, people that support me, people that shared my video, people that subscribe to my YouTube channel. Oh my God, I don't even know how come. What is going on? Thank you so much for lifting me up. I am going higher, higher, higher in Jesus' name. And you guys are going higher as well. Thank you so much. And please don't forget to subscribe. Thank you so much. I love you all. Have a nice day. Bye.